Main apa ya? Jack, kamu batuk? Bukan, animatornya. Ih, nyalain animator terus. Janganlah, nanti copyright. Kayak apa itu ya yang ada animator. Jangan toxic. Jangan toxic. Kenapa developer kita tidak memberikan kita immortality? Coba. Adalah yang penting masih hidup. Oke, boy. Hari ini kita akan mencari kegiatan baru, oke? Seperti apa? Jalan-jalan gitu. Naik kereta api, cut. Membunuh orang, main granat gitu. Temui teman-teman lain. Ayolah ya, jangan malas. Buruan. Ayo kita jalan-jalan. Ayo tuh. Ayo tuh, siapa takut? Ya ampun, astagfirullah, game ngebug ini anjir. Yay, kita tadi janganlah ngomong animator terus, jalan saja. Yaudah, ini aku jalan nih. Berdua kita mau kemana? Gak tahu. Kayaknya di ujung kota ada ke stasiun kereta deh. Kita ke sana yuk. Ayo. Tapi agak jauh. Ya udah. Lagu teng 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 teng. Gua amatir buten kita sendirilah ya. Kita naik kereta api, hampir saja kita mampir sampai. Kita hampir sampai. Naik kereta api, tinggalkan si Jack. Bodoh amat lah, patah kaki, gak bisa jalan, gak bisa halangin kita. Keluar map. Kita sudah sampai di keretanya. Lebih cepat kita jalan. Ayo kita jalan. Tapi gimana ini jalannya? Gak tahu, masinisnya kita tanyain. Mang, ini jalannya kapan ya? Oh, ini kehabis bensin. Jadi kita jalan jauh-jauh ke sini cuman buat lihat kereta yang habis bensin. Ya itu tandanya perjuangan kalian gagal. Masinisnya kamu bunuh. Ya gak apa sih. Kan gak seru aja gitu, gak ada masinis. Gak seru. Lah kan aku masinisnya, boy. Wow, mantap ini namanya. Ayolah langsung. Gaskanlah jalan. Tidak perlu ditunda lagi. Kecepatan maksimal. Ini kecepatan. Kita masukin terowongan. Wih. Jack, rencana kita mau naik kereta gagal. Iya, keretanya malah meledak. Kegiatan apa lagi yang kita bisa lakukan? Kemana kalau mancing? Di game ini gak ada fitur mancing. Sekarat. Gak dapat kegiatan aja sekarat. Gimana sih ini orang? Main permainan bisbol. Ayo tuh boy. Yeay. Ayo kita bermain. Yeay.
aku mulai. Iya. Aduh. Curang pakai kepala. Wih, kamu juga curang pakai kaki. Kayak episode mencari baseball. Itu benar. Oh no. Tidak. Please jangan kayak episode kemarin. Aku bosan, Jack. Aku juga. Nyam. Kamu makan kue sebesar itu? Iyalah. Kan ini kan animasinya gak jelas. Oh, jadi apa kegiatan kita selanjutnya? Kamu batuk. Iya nih, habis makan merica tadi. Makannya lewat hidung. Masa? Mana aku lihat? Lihat nih ya. Lihat. Nah, lihat nih ya. Merica kan di hidungku. Itu bukan merica, Jack. Lalu itu apa? Itu bubuk pedas. Oke guys, jangan lupa subscribe, like dan komen. Dan like untuk biar dan semakin banyak like, semakin banyak kesempatan kita hidup. Ya kan, Jack? Udah mati kayaknya dia nih. Aku sebentar lagi mati. Cepetan guys, subscribe dan like dan komen apa pendapat kalian tentang video ini. Jadi guys, sampai jumpa di video berikutnya. Dadah. Dadah.